déclin des grandeurs qui dominent la terre, quand les cultes divins, sous les siècles ployés, reprenant de l'oubli le sentier solitaire, regardent s'écrouler leurs autels foudroyés. Quand du chêne délace la feuille vagabonde, les parvis désertés effacent le chemin, et qu'au-delà des mers où l'ombre épaisse abonde, vers un jeune soleil flotte l'esprit humain. Toujours des dieux vaincus embrassant la fortune, un grand cœur les défend du sort injurieux. L'aube des jours nouveaux le blesse et l'infortune, il suit à l'horizon l'astre de ses aïeux. Pour un destin meilleur que notre siècle naisse, et de monde épuisé s'éloigne sans remords, fidèle au songe heureux où fleurit sa jeunesse, il entend tressaillir la poussière des morts. Les sages, les héros se lèvent pleins de vie, les poètes en chœur murmurent leurs beaux noms, et l'Olympe idéal qu'un chant sacré convie, sur l'ivoire s'assied dans les blancs parthénons. Ô Vierge, qui d'un pan de ta robe pieuse, couvrit la tombe auguste où s'endormaient tes dieux, leur culte éclipsé prêtresse harmonieuse, chaste et derniers rayons détachés de leurs cieux. Je t'aime et te salue, ô Vierge magnanime, quand l'orage ébranla le monde paternel, suivi dans l'exil cet Oedipe sublime, et tu l'enveloppas d'un amour éternel. Debout dans ta pâleur, sous les sacrés portiques, que des peuples ingrats abandonnaient les saints, pitonnés s'enchaînaient au trépied prophétique, les immortels trahis palpitaient dans ton sein. Tu les voyais passer dans la nuit enflammée. De science et d'amour ils t'abreuvaient encore, et la terre écoutait de ton rêve charmé, chanter l'abeille attique entre tes lèvres d'or. Comme un jeune lotus croissant sous l'œil des sages, fleur de leur éloquence et de leur équité, tu faisais, sur la nuit moins sombre des vieux âges, resplendir ton génie à travers ta beauté. Le grave enseignement des vertus éternelles s'épanchait de ta lèvre au fond des cœurs charmés, et les Galiléens qui te rêvaient des ailes oubliaient leurs dieux morts pour tes dieux bien-aimés. Mais le siècle emportait ces âmes insoumises, qu'un lien trop fragile enchaînait à tes pas, et tu les voyais fuir vers les terres promises. Mais toi qui savais tout, tu ne les suivis pas. Que t'importait, ô Vierge, un semblable délire? Ne possédais-tu pas cet idéal recherché? Va, dans ces cœurs troublés tes regards s'avélir, et les dieux bienveillants ne t'avaient rien caché. Ô sage enfant, si pur entre tes sœurs mortelles, ô noble front, sans tache entre les fronts sacrés, quelle âme avait chanté sur des lèvres plus belles et brûlé plus limpide dans des yeux inspirés. Sans effleurer jamais ta robe immaculée, les souillures du siècle ont respecté tes mains. Tu marchais, œil tourné vers la vie étoilée, ignorante des maux et des crimes humains. L'homme en son corps fugueux t'a frappé et maudite, mais tu tombas plus grande. Et maintenant, hélas, le souffle de Platon et le corps d'Aphrodite sont partis à jamais pour les beaux cieux d'Hélas. Dors, ô blanche victime, en notre âme profonde, dans ton linceul de vierge et sainte de lotus. Dors, l'impure laideur est la reine du monde, et nous avons perdu le chemin de Paros. Les dieux sont en poussière et la terre est muette. Rien ne parlera plus dans ton ciel déserté. Dors, mais vivante en lui, chante au cœur du poète l'hymne mélodieux de la sainte beauté. Elle seule survit, immuable, éternelle. La mort peut disperser les univers tremblants, mais la beauté flamboie, et tout renaît en elle, et les hommes encore roulent sous ses pieds blancs.